Nagaland sarkar pra Friday te Miss Huta Industries logote power purchase agreement ekta sign kurise. AK Industrial Village, Ganesh Nagar, Nagaland pra 10 megawatt biomass power plant kinibole. Itu Miss Huta Industries pra Independent Power Producers mode pra develop kuribole ase. Kohima Hotel Jafu pra MOU sign kuria homoi Power and Parliamentary Affairs Minister KG Kenye pra state te nijor power generate kuribole lagia koise. Itu project to bamboo chula nimite Nagaland Bamboo Development Agency logote tie up bi kuribole bhabna di sabole pare. Aru yate pra employment bi dibole parea rasta khulabole akha kurise. Miss Huta Industries la CEO aru CFO Aditya Pandit pra koise, power plant to bamboo fired plant hobo aru raw materials khan sob project area pra hi ugabo. Itu nimite firm pra 25 sal karne 1500 acres mati lease te loi kena ase. Itu project to 24 moina laga bitor te pura hoi jabo.